Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au tumu metu ngenatai ke cherita ngagai kita sehari tu. Sehari tu hari diau nyadi pelaba aku enti nadai pengawa lemai legi ulih aku becerita baru laban hari besai kadang-kadang mayuh orang ka ngusung kitai deh ka bejalai ngagai kitai nyau nadai hari becerita enti nya bisi temuai pia ku kita. Uhh nyadi aku pagi tu ka nampung ka kita cerita Dundang ba tusun ke empat. Nyadi tusun ke tiga kitai bela ninga cherita tu leka ka aku naka aya Dundang iya ke ngibun iya lebuh maya iya ke tusah suba nyau udah bisi runding ka ngayung Dundang pulai ngagai menua sida iya ngagai rumah sida iya. Tang maya nya kenu ko cherita ati Dundang empai bisi ka. Empai nyaut aya iya nya ka pulai tauka enggai. Nyadi Dundang enda munyi aja tang Medundang udah dasuh sida iya mandi ai pengaruh ke ba dulang sida nya. Nyadi semua utai ke bisi pengaruh ba dulang nya tadi kena sida meri dundang mandi bekal sida ke dundang sebedau dundang pulai. Nyadi sangkuh enggau ilang pan udah bisi deka ambuh ke aya iya nya seduai iya meh ngambuh sangkuh enggau enggau ilang. Utai nya udah tembu magang. Nyadi aya iya udah iya ke mandi kenu ko cherita lalu bejaku enggau Dundang nyadi Dundang asai aku uhh chukup meh aku ngasuh diri diau ba begulai enggau kami ditu maya tu. Laban kita enda ulih lama begulai enggau kami enti kita lama laban menua kitai tu enda sama dundang. Nyadi kami tu bansa ke lain nyadi kita mensia endang sigi enda tau lama begulai enggau orang baka kami tu. Pia deh ko aya iya nya dundang tekenyit ko kenu ko ninga aya iya nya madah ke sida iya nya mensia meh. Nyadi reti aya iya nya engka nya ukai mensia kini. Nyadi kita Bansa kita enda tau lama begulai enggau kami. Pia deh ko aya nya. Enda enda tau enda pulai deh. Pia deh ko aya iya nya bejako enggau Dundang. Nyadi nyaut Dundang laban aya nyebut enda tau enda pulai udah ke mandi ba dulang nya. Asai aku aya ka lelembau meh aku. Mulai kediri ke menua kin laban lama ga aku udah ngeleka ke menua nyin. Nyadi nyu lain asai pulai kin nyu asai ke temuai. Kada orang din ka meda aku deh kada ne udah kumbai orang mati ga aku tu. Pia deh ko Dundang aku enggai ke ibu aku tak enggai meda aku agi nalah ga diburu iya aku. Eeh anang irau deh utai ke pekenya Dundang nemu kami ngatur nya ila. Nyadi dik enda ibuh sebilik enggau sida aya deh agi, agi bilik dek suba. Dia meh dek tak nguan nya. Pia deh ko orang nya tadi bejako ngan Dundang. Nyadi laban aya iya ke madah enda tau lama ga sida iya. Nya pun udah kira lama begulai dia. Aya iya si keran ka ngasuh iya pulai. Tak berat meh. Dundang ka mulai kediri. Agi ga dundang tu ingat ka bala nembiak ke rebak iya dia enda ngira rebak iya aja orang ke ba rumah aya iya nya tadi tak rindu magang ke iya begulai enggau iya. Enti bisi ti dempa enda mimit da bagi meh. Nya kebuah dundang tu asai ke enggai pulai re nya tang maya iya madah mensia. Enda ulih lama begulai enggau sida iya. Udah nemu kitai sapa nya. Nyadi kenu ko cherita aya iya lalu madah kediri ka nganyung iya. Seduai iya. lalu nurun ngah tangga. Nurun ngah tangga neh Dundang. Aku ngeleka kedai ditu nyadi dek legi. Tak pajak kedai aja bejalai ke mua ngilik sungai ngilik sungai nya lagi deh nurun ke baruh. Peda deh sungai lalu ngilik nya enda lama eh enda jauh rumah kita ari tu. Pia deh ku aya iya. Nyadi ngambi kedek nemu nama aku. Aku dikangau ke bala kami serumah ditu Bujang Belang Pinggang. Pia deh ku aya iya. Dundang enda kala iya ninga nama ke munyi nya deh laban jarang enda ga kitai Iban tauka kitai mensia ka bansa nama iya ke idup baruh hari tu nama nya Bujang Belang Pinggang. Nadai kala ninga nama nya. Tang tu Dundang keterubah iya ninga nama nya lalu dikingat ke Dundang kenu ko. Nyadi Dundang palu dasuh iya mupuk uhh mupuk meh deh Dundang chukup kereban ke dikena deh nya udah bisi magang. Pia deh ko aya iya nya nya nyadi Dundang lalu. Mupuk bejalai nurun nurun bukit nya tadi enda agi entu bangat tinggi bukit nya ukai tenyengala ke bukit utai ba rumah sida iya nyadi rumah sida nya datas atas ukai atas bukit agi kati kita nyebut te nya neh nyadi utai ka turun nya ke baruh kin nurun ke baruh lebuh dundang ke bejalai ke mua tak dinga iya. Utai da belakang munyi kayu ke semetak. Udah iya ninga utai ke munyi nya malik iya ke belakang. Peda iya aya iya ke nganyung iya nya tadi. Nadai da peda iya dia agi. Nyadi utai ke dipeda iya rumah sida aya iya ga baru nurun ari rumah nya tadi deh nurun ari tangga atai ba tengah laman siko ngasuh nurun ke baruh. Malik iya peda tak pun kara. Nadai enda ngemem mesai nya pun kara nyadi deh tang urung kerungan pun kara nya dia nya. Nyadi dundang palu tekenyit apu enti beketu amat ukai mensia meh ke enggau aku begulai enggau aku nya. Patut meh nya madah ka aku enda ulih lama diau ditu antu. Dini kitai tau lama begulai enggau antu semadi kitai tu mati nyadi antu nya baru kitai tu begulai enggau iya. Pia deka dundang, dundang lalu nemu antu meh Bujang Belang Pinggang tu. Pia deh ku dundang bejaku kediri dundang tai enda iya nemu nya utai ke antu ke ukai semadi nya nyu nadai da peda iya. Nyadi. Dundang lalu neruska pejalai iya, nya baru iya meda utai ke endur diau nya kampung nya tadi deh. Ukai baka ke maya iya ke datai dia rumah tak tengah laman orang tak kampung. Nyadi nurun meh ke baruh ngagai sungai ke baruh. Peda iya sungai nya enda sungai. Manah amat pendiau sungai nya. Ai sungai nya chiru semua nadai nadai nyadang nya tak bisi antu ba kampung nya laban sungai nya tak chiru. Kenu ko tak bejalai meh tak pajak ka laban orang nya tadi ngasuh iya ngilik sungai nya aja bejalai. Iya lalu majak ngilik sungai kenu ko nyadi. Nyampau diri ga pejalai iya ngilik sungai. Laban iya pulai tu tadi ukai enggau ati ke keran iya ka pulai enggau ati ke lembau. Iya ke ka mulai kediri dasuh orang mulai kediri. Ari nya iya enda bejalai laju tak ni ku iya bejalai lalu berati ke utai ke. Sebelah sungai nya meh meda rampa-rampa menua sebelah nya. Nyadi ma nyu ke puas iya ke bejalai kenu ko peda bisi kadang madang lengki madang paku macam utai deh. Nyadi pia mega ba sungai nya iya ke berati ke utai ba sungai peda ikan chukup mayuh ga dipeda iya. Manah amat meh sungai tu. Pia deh ko Dundang. Au sema amat munyi ko aya Bujang Belang Pinggang. Au enti aku kediri tak kitu meh aku begiga ke lauk begiga ke ikan tak bisi magang utai ditu. Pia deh ku Dundang. Laban Dundang tu suba nadai enggau orang bejalai sebelah kampung kenya iya, iya agi mit apai iya ke mati suba deh. Ari nya iya empai nemu nya kampung dini kampung dini. Sekali kenu ko cherita tak enda berasai udah nya nyau hari pan nyau umbas iya. Iya pan lalu tingat ke. Kala iya ba tisi-tisi rumah sida iya endur seduai iya agan ke bebakih tisi beraya rumah sida iya. Selalu meh merening utai rampa sebelah nya maya seduai agan ke bakih nyau datai dia. Kenu ko malik iya kili ke agi laban nya tisi beraya rumah nya baru iya tepeda ke rumah nyadi iya tingat ke nya apu amat enda jauh meh rumah. Aku tu kami tu suba ari endur endur aku ke dibai aya bujang belang pinggang. Pia deh ko Dundang. Nyadi iya tepajak ke pejalai. Datai dia ingat iya laban maya nya bisi 11 taun da umur iya ninggal ke nya. Ingat iya dini endur bilik sida iya. Asai asai agi ulih ingat iya. Taja pa nya udah lama bisi meh nya berubah daripada tang ulih mengingat ke iya. Nyadi kenu ko cherita Dundang tadi lalu bejalai nengah tangga tengah. Orang ke duduk lemai hari nya agi bisi orang duduk sebelah ruai maya hari ke lemai nya. Kenu ko cherita mayuh orang duduk ba ruai tang utai ke nyelai Siko nadai menanya Dundang lebuh maya Dundang ke niki ngah tangga tengah nya tadi. Nya. Niki ngah tangga tengah. Nyadi iya lalu serentang bilik sida iya, iya pan lalu tama keruai ba serentang sida iya. Nyadi baka nya mega sebau bisi peda deruai agi empai tinduk deh orang empai empai tama ke bilik. Agan bisi dipeda iya nyadi ibu iya ke jai nya suba pan bisi dipeda iya. Kenu ko tang penyelai utai nya orang tak nadai nanya iya siko. Meda orang enda nanya enda agi iya ibuh nadai peduli ke utai nya. Kenu ko iya lalu tama ke bilik. Orang angka enda meda iya maya iya ke tama ke bilik. Nyadi datai di bilik din enda ga utai nya bangat kelalu kamah kelalu bepuk-puk semua taja pa nya udah lama ditinggal ke iya. Nyadi kenu ko agan ke selalu tama ke iya ngintu tauka muai pukat empelawa sebelah nya. Angka agan tu agi ngenang iya ke begulai enggau nya laban enggai enda diintu enggai enda. Da peda bilik nya ka dererak ngan nyadi laban berimbai enggau sebau de laban sida tu ukai tisi. Enti tisi suba ka nyadi dererak. Nyadi nya laban nya da tengah ngan nyadi da pumpung perabung. Nyadi kenu ko bilik nya agi dijaga agan, agan selalu ngintu. Nyadi indai iya unyan nya enda kala jarang ke ukai tak enda kia. Agan nya selalu sebau. Menyadi apai nya selalu kia enda nemu nama kebuah engka selalu ngenang Dundang kini. Nyadi Dundang tadi enda pansut lalu tama kin perut Dundang tu agi kenyang enda nemu nama utai ke dempa iya kitai. Tai iya nadai lapar kenu ko laban sida serumah nya pan udah makai maya nya. Nyadi iya lalu gali da bilik. Gali iya da bilik tadi kenu ko iya mah malam hari. Angka dundang tau bisi angkat ka kemi semua meka bira enda kitai nemu neh. Tang bisi angkat iya dia meh kenu ko sida agan, sida unyan, sida sebau sebilik lalu bisi ninga utai ke bemunyi ba bilik sida nya, ba bilik. Ba bilik Dundang, bilik Dundang meh nyamai sebut pia neh laban apai enggau indai udah nadai deh ba bilik Dundang. Bisi ninga utai munyi. Nyadi sida nyu serekun takut salah tu. Pia deh ko sida iya bisi antu ba bilik nya. Nya meh tusah kitai laban bilik nya. Bilik tu enti kelalu lama deh tinggal sigi baka nya nadai orang ngibun nadai orang nyaga. Enggai tinggal ke baka nya. Pia deh ku Unyan bejaku enggau Sebau. Enda nemu baka ni ku enggau nya laban nya ke ba tengah. Enti deh tisi udah meh nya dererak. Tang nya ba tengah kitai enggai nyadi tuai enggai ngasuh rerak nya. Tak jaga kitai bekenya aja. Pia ga ko Sebau bejako enggau bini iya Unyan. Nyadi tumu pagi, tumu Unyan Sebau Agan Dani enda sida berani tama ngagai bilik sida Dundang kia deh siang hari laban malam nya udah bisi ninga utai ke bemunyi nyu begeratuk munyi ke bisi orang dia. Enggai sida kia. Kira sida bisi antu nalah lagi laban antu. Pia deh ko. Nyadi lalu bepadah ngagai tuai sida iya, bepadah ngagai sida serumah madah ke bisi ninga utai. Nyadi eh nadai nya ngawa deh. Enti kita amat bisi ninga utai dia. Ambi kitai manang ga muru iya engka naka ulih meh. Pia deh ko tuai rumah laban ngerunding ngererak nya enda entu ka nyadi laban nya ba tengah. Enti deh tisi nya main ga berunding pia ko tuai rumah. Enda enti kita enggai ngererak iya tak beketu aja laban kitai enggai nyadi ngelak ke bilik ne kusung. Dinding entara kami nya rumpang. Ngambi nya ke nyadi segulai sekali enggau bilik kami. Pia deka Unyan bejako nyadi enti laki aku nya ka. Baka nya bai aku. Enda alah ga nyu ninga utai belama dia. Nyu bisi utai ngachau, nyu bisi antu ba bilik nya laban ketegal nadai orang nyaga. Aku ngira ka ngerumpang dinding nya, dinding entara kami nya ngambika sida begulai sekali. Angka iya bayak agi pia deka unyan. Pu amat enda manah runding ne nya. Pia deka sida serumah nya betul meh nya enti baka nya. Adu ke meh ngambi nya ke enda berantu ga bilik nya pia deka. Sida ke bukai manah penemu bini ne nya bau. Pia ku sida iya. Nyadi empai meh sida lalu ka ngerumpang nya laban nya ga maya ke berandau. Nganti angka hari siti kini baru ka ngadu ku te nya enda iya sebut lalu gaga. Tang maya sida ka ngerumpang nya sida iya ka bebaik sida serumah enggai sida iya aja deh. Nyadi kenu ku cherita maya nya. Sida iya ke badu berandau bela mulai ke rempu ngagai bilik derempu laban tu tumu amat sida unyan sida sebau sida agan nya tadi bepadah ngagai sida serumah iya deh berandau ku nya angka nya empai makai pagi kini nyu bepadah ke dulu engka enggai ke orang bejalai enggai ke orang enda nemu utai ke nyadi ba bilik nya. Nyadi maya sida iya ke tama ke bilik Dundang tu tadi baka selama meh laban ke empai bisi utai ba bilik iya dia. Iya nyumpit ngiga utai ke dempa. Padi empai bisi iya jauh ke bisi padi nya ukai nadai enggau orang bumai dia ga baru pulai ari aya iya nya tadi. Lauk semua pun empai bisi dia. Nyadi tumu pagi iya nurun nyumpit. Nyadi iya maya iya ke nurun nya orang nadai meda. Nadai meda Dundang ke nurun nyumpit. Kenu ko nyadi nurun meh iya nyumpit tadi iya pun empai bisi berandau enggau sida serumah iya. Nyadi leka kitai Dundang ke nurun nyumpit. Diatu kitai nyau ngenang. Sida serumah iya lebih agi Sebau, Unyan enggau Agan laban ke keran ka nemu nama utai ke bisi ba bilik dia. Kenu ko. Nyadi maya nya sida tu lalu bebai sida serumah enda enda berani ke sida iya tama ngagai bilik sida diundang meresa nama utai ke bemunyi nemalam. Pia deh ko. Nyadi kangau sida iya ke engka bala sida ke ka tama ke iya. Nyadi tama sida ke iya utai ke dipeda sida iya peda tikai iya ke danyam indai iya suba. Tikai bemban deh. Iya ke danyam indai iya suba. Tak danchau manah ba bilik dia. Empai digiling tadi kena Dundang tinduk. Kenu ko alit endang ati sida iya. Laban sebedau nya semua utai ba bilik nya udah dadu magang deh. Tikai bayak tikai kerupuk tauka tikai bemban nama tikai perampan utai ke digaga indai Dundang suba endang. Udah dadu ke magang, udah degiling magang, udah desandih ke sebelah dinding. Bisi mega udah dambi unyan iya ke ka iya, dambi iya pulai ngagai bilik sida iya kia. Kenu ko kena iya. Nyadi alit enda ati sida nama tu tak bisi tikai danjau ditu. Sapa enda tu kada ne nya utai ke dinga malam. Enti nya utai ke dinga malam angka amat antu tu sehari nadai ga meda iya. Nyadi tikai tu danjau empai ga tu digiling. Pia deh ko sida iya. Laban dundang tu tadi iya nurun nyumpit. Duko iya enggau sangkuh sumpit nya aja meh ke debai iya ukai bisi utai bukai. Kenu ko nya nyadi bekau-bekau orang tauka sirat niang apai iya suba nadai agi ayan dia dikena nya. Nyadi ngedundang agi ba punggung iya sirat iya nadai dibuka iya agi ngena nya dundang tu tadi. Nya nadai tanda-tanda utai ke baru temu. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Enda entu ka munyi sida iya. Empai berani meh ngerumpang nya laban ka berati nama enda utai ke bebunyi malam nya. Pia deh ku sida iya. Nyo nama deh sehari nya penuh nyo chapuh sida serumah nya bekenang ke nama utai ke bemunyi dia deh laban meda tikai bemban nya nyu bisi danjau. Nyadi nyu berandau sida dia kenu ko bekenang ke utai ke nyadi ba bilik sida diundang enda tau enda dadu ke jampat meh nya. Ngena manang meh muru utai ke dia. Pia deh ko sida tu tadi. Nyadi kenu ko sida iya ke besebut ke utai baka nya nyu berandau hari tu nyu umbas iya. Nyadi te leka kitai sida tu. Diatu kitai nyau ngenang dundang iya ke nyumpit tadi. Dundang tu tadi udah iya bulih nyumpit kenu ko utai nya lalu tunu da tanah bisi iya bulih deh baka burung, jelu semua bisi bulih. Tang nya da tunu tanah dulu angkat dempa iya din meh laban ke rapal. Kenu ko cherita sekali meh dundang nya. Udah tembu nunu nya, empai entu bangat lemai ga laban ukai nya lama iya ke nyumpit. Utai enda sigi mayuh amat. Senang amat dundang tu. Iya ngiga jelu punya enti ka nyumpit babi bulih babi enda meh tusah dundang tu. Kenu ko iya perlu pulai utai ulih nya mayuh amat. Dema iya bisi ngema ngena uyut deh. Angka nya uyut sida iya, nya ke silap bala sida tu tadi enda berati ke uyut nya ke bisi dibai diundang deh. Angka sida enda nemu nya uyut sida iya empu meh nya. Nyadi pulai diundang kenu ko lalu niki ngah tangga selentang sida iya empu enda iya niki ngah tangga besai nya. Niki ngah tangga selentang sida iya empu. Nyadi sida tu tak benung berandau. Maya dunang ke niki dia sida meda. Enda entu dikelala gama tudah iya laban kena merening ngagai sida kia. Dunang tu angka iya empai ka berandau enggau sida iya kini. Nya kebuah dunang tu enda ibuh laban hari iya datai maya nya lemai ga nyadi pagi nya tumu nurun ngiga utai dempa laban ke empai bisi utai dempa. Nyadi tu pulai nyumbas iya ga nyadi tama iya ke bilik. Iya meh. Tama ke bilik. Nya baru sida tekenyit. Apu. Bisi orang ke diau ba bilik sida dundang nya. Tang bisi orang te baru udah tama. Sapa enda nya. Pia deh ko sida iya. Berati ke nya utai ke dinga munyi. Sapa orang nya tak berani nama ke empu kiya te diau dia. Nemu ga sida bilik nya ke nadai orang. Pia deh ko nyadi kenu ko cherita. Unyan Sebau enggau Agan. Enda entu nyamai ati iya. Laban kebuah enda nyamai ati, enti orang ka diau dia tentu nanya ba sida iya laban sida iya ke berimbai bilik tauka nyaga bilik nya. Laban unyan tu udah bisi runding ka ngerumpang bilik nya iya ke entara dinding nyau besai bilik sida iya. Nya ke tuju ati unyan tadi. Nyadi unyan lalu bejako enggau Sebau. Sapa enda orang nya tak berani bisa tak nama kediri kiya lalu diau dia. Nya utai ke dinga kitai ke datuk kumbai antu. Pia deko. Nyadi kin kitai. Pia deko Unyan ngemai sida Sebau ngemai sida serumah ke bukai. Mansang ke bilik kin ka nemu sapa orang nya. Nyadi kenu ko sida lalu tama. Ngagai bilik Dundang kia. Nyadi Dundang tu benung engkah ke utai ke tunu nya tadi ba para iya. Kayu empai bisi meh Dundang nya dia. Kenu ko nyimpan nya ngagai para laban nya utai nya udah tunu da tanah da pangai ba para iya ukai nya bisi nama kenu engkah suba da. Nadai besesip lawa baka kitai diatu da. Nyadi te simpan sida iya Dundang kia. Sida nya datai. Nyadi sida iya lalu ngangau sebau apoh. Nama gaga deh gat? Pia deka sebau. Maya sebau ke ngangau ke iya, Dundang empai malik agi kiruh nyimpan utai ke ulih nyumpit tadi. Ngicha ke bisi dempa hari siti meh nya laban maya nya sebedau pulai iya sigi udah kenyang bepakai ke utai ke bisi meh. Nya meh. Padi aja meh tudah dundang tu empai bisi kenu ko. Nyadi meda baka nya sebau lalu mansang semak agi. Kemaya dek datai ditu digat sapa enggau dek. Pia deh ko. Sebau nanya iya ngigat ngigat iya laban pamai biak da peda gamal pendiau digat ka aja nya nang sigi basa orang kelia. Enda iya nemu nya kedundang tang malik medundang udah tembu nyimpan te nya. Peda nyau tekenyit sebau asai ke ka ngelala asai ke enda gamal orang nya. Lama iya berati ke sapa tu. Pia deh ko ati iya din, iya pan enda entu bejako tadi. Kenu ko cherita nyadi Dundang lalu merap iya. Kenu ko lalu beteritik ai mata Dundang. Nyadi Sebau meda Dundang iya tak merap iya. Kenu ko iya pengetat sapa tu pia ko ati iya. Nyadi Dundang lalu bejako. Amat lama ga kitai nadai bepeda nadai betemu. Nyau berapa taun uhh ni agan deh aya nama berita agan diatu. Pia deh ko Dundang empai meh sebau nya nemu nya ke Dundang nya meh agan nya deh da belakang deh nya agan nya dia enggau indai iya nya bala kitai serumah bukai bela datai kitu magang ka ngabas meda te bisi orang kitu. Pia deh ko si ko Sebau bejako enggau Dundang. Uhh nya meh laban nya kelalu lama bejalai suba. Nya chukup maya anu aku mulai kediri. Ka pulai ga pia deh ko Dundang. Nya baru Sebau tu nemu nya ke Dundang tang gamal nya bisi bisi simang-simang gamal Dundang suba. Nyadi meleka iya beberap. Enggau Dundang iya perlu merap agan nya seduai agan sama bela nyabak kenu ko maya ke beberap tadi nya laban agan tu endang sigi amat bakih iya amat amat suba. Nyadi kenu ko cherita maya seduai agan ke berap ooh lama amat tua enda betemu agan nyu besai nyu sama nyu besai tua baru betemu agi mit tu suba. Ti enda salah ingat aku baru 11 taun umur aku ngeleka ke rumah kitai tu. Tu nya nyu bela udah bujang tua ke betemu baru. Pia deh ko Dundang bejaku enggau Agan. Nyadi badu iya ke beberap enggau Agan tadi iya lalu merening bala ke bukai. Kenu ko cherita nyadi Unyan tadi meda nya ke nyudah besai gamal iya chukup sigat kering deh. Nadai ati jai Kenu ko enda nemu kitai ba ati iya lalu ka merap Dundang kenu ko cherita. Tang Dundang nyeliah kediri ingat Dundang utai nya ari umur 11 taun sampai inya bujang diatu ingat ke pengenyai Unyan nya empai ka merap siko nya deh gaga meh empai ka gaga siko nya tang iya nyu enggau orang bukai dulu. Kenu ko udah iya. Kira baka meri basa meh nya ngagai sida serumah ke bukai bisi datai ngagai kiya. Nya baru iya ngemai orang nya duduk eh deruai kitai berandau. Pia deh ko bala sida dia tusah ga berandau di bilik. Engka bala bukai pe ka menemu berita de ka menemu dini anu de ngelama tu ngambi ke bela ninga nyamai kitai berandau deruai. Pia deh ko. Sida iya dia bejaku enggau Dundang. Nyadi sebau pan nadai meh jako ninga ka ngemai deruai. Kenu ko sida iya pun pansut keruai enda ba bilik dundang nya agi. Pansut sida keruai jam kitai penyau meh pansut nyadi peninga au cherita dundang ba tusun ke empat. Leka ka aku ditu nyadi sayau mah agi ka meh kitai ninga iya aku ngasai kediri agi ka menusi iya tang chukup ba tusun ke empat ditu neh. Nyadi tusun ke lima enti bisi hari lemai legi meh ti nadai hari ka penda pegila kitai nampung iya uhh tang tu udah bisi ga dinga kitai sehari tu ne pia ku kita. Nyadi utai ke dikarap ka aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Anang enda kita subscribe, like and share au. Ngambi mayuh agi kitai ke diau ditu. Rindu agi ga aku becerita. Laban peda aku tak lubah enda subscriber niki deh. Lab pemayuh subscriber ditu bisi 11,000 lebih. Tang orang ke meda aku ba siti-siti cerita tak nadai datai dia. Orang ke ninga cerita nya aku meransang kitai bekunsi ke ngambi ke mayuh agi kitai sama diau ditu. Betunga ditu ngambi ke bisi agi ke peransang aku. Jadi nya aja. Terima kasih.